Tele-Postip namminersortunngorsarnissaa massakkut aallarnisarlualereersimajussagaluarpoq, namminersortunngorsaanissamulli piffissaliussaq kinguartinneqaqattaarneqarpoq. Suliffeqarfinnullu allanut akiititanik Tele-Post suli piareersimasuuteqanngilaq. Naak Tele-Post siornali novembarip aallaqqaataaniit akinik piareersimasuuteqartussaagaluartoq suli piviusorsiunngitsoq paasinarsimmat januaarip aallaqqaataanut piffissaliussaq nuutsinneqarpoq. Telemilli tamanna angumerisinnaanngimmagu piffissaliussaq aprilip aallaqqaataanut aamma kinguartinneqaqqammerpoq. Kinguartinneqarlunilu. Maannalu Tele qaqugu piareersimassanersoq nalorninarallarpoq. Internettikkut namminersortunngorsaanissaq marloriarlugu kinguartinneqareerpoq. Telemullu akinik naatsorsuinerit piareerivittullu unitsinneqarsimasut maanna paasinarsivoq. Telemi kisitsisit naatsorsoruminaapput. Telep attaveqaatitigut periarfissai suliffeqarfinnut nutaanut qanoq akeqassanersut naatsorsorneqassapput. Sulialli februarimi unitsinneqarallarput. De omkostninger, vi har haft, de er så store, at vi bliver nødt til lige at holde en lille pause. Aningaasartuuteqangaaratta unitsitsigallarpugut. Tamannalu Telep aqutsisoqarfianit eqqumiigineqarpoq. Jeg havde en klar forventning om, at vi ville være klar til 1. januar. Januaarimit aallartinnissarput piareernissaa naatsorsuutigigaluarpara. Tamannali pinngitsoormat ingerlatsisut nutaallu aprilip aallaqqaataa naatsorsuutigisimagaluarparput. Så blev det da i hvert fald, hvad hedder det, senest 1. april. Telep aprilip aallaqqaataa tikitsinnaguli suliaq aallartereersimagaluarpaa. Ja, altså, vi var nået et godt stykke vej i arbejdet. Suliarput ingerlallualereerparput, kingulliilli mikisuarsuit amigaatigaavut. Få lavet de sidste sløjfer på det. Suliffeqarfiillu ilaannit INU-IT-mit tamanna pakatsissutigineqarpoq. Så jeg synes, det er pinligt. Isumaqarpunga tamanna kanngunaannartoq. Namminersortunngorsaanerlu sukkavallaamik ingerlanneqarsimasoq Tele isumaqarpoq. Altså, vi er med på liberaliseringen. Namminersortunngorsaanissamut isumaqataavugut, piffissaliussalli inornarput. INU-IT-milu nassuiaatigineqartoq apeqquserneqarpoq. Det kan kun være gisninger, men man sidder med følelsen af, at det er lige, namminersortunngorsaanissaat kinguarsarneqarmat. Simpelthen. Det er den følelse, vi andre sidder med her. Kan du forstå dem, der siger, at Tele har været med i processen hele vejen? Oqaatigineqarpoq Telep suliassaq qangalili ingerlalluarsimagaa. Kisermaassinertilli atorluarniarlugu kinguarsaasut. Tamanna paasisinnaaviuk? Det gør de, fordi de gerne vil forhale processen og udnytte deres monopol lidt endnu. Altså, vi ønsker jo ikke at forhale processen og Kinguarsaarusunngilagut. Naalakkersuisut namminersortunngorsaanissamut aalajangiinerat ilisimalluarparput. Soorunalimi namminersortunngorsaassagut. Det er der ikke nogen tvivl om, og det vil vi også følge.